Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnas wa bainatan minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, di kesempatan yang ada pada pagi ini kita bertemu kembali dalam siri telaah tadabbur kita, mengutip sebahagian pandangan daripada tafsir As-Sa'di. Pada pagi ini review sedikit 165, kita masuk 166. Kalau berkesempatan masuk 67, 68. Masih dalam situasi tentang kekesalan di 66, kekesalan orang-orang yang mengikut kepimpinannya, kepimpinan orang yang dalam kemusyrikan. Mengikut kepimpinan orang yang dalam kemusyrikan. Sebab di dalam ayat 165 Al-Baqarah itu tentang syirik dalam kecintaan. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wa minan nasi mayattahizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu asyaddu hubban lillah walau yaral ladzina zalamu yaronal azab annal quwwata lillahi jami'an wa annallaha syadidul azab. Dan di antara manusia ada orang yang menyembah di sini dalam dimensi luas, pengertian yang luas, selain Allah sebagai tandingan-tandingan. Dan mereka mencintainya sebagaimana mereka mencintai Allah. Adapun orang yang beriman sangat cinta kepada Allah. Dan jika seandainya orang-orang yang berbuat zalim itu mengetahui ketika mereka melihat siksa azab di hari kiamat bahawa kekuatan itu kepunyaan Allah semuanya. Dan bahawa Allah amat berat siksanya, nescaya mereka akan menyesal. Di ayat-ayat seterusnya nanti bercerita tentang kekesalan ini. Okay? Jadi kenapa diceritakan ini tentang azab, ancaman Allah? Kerana mengambil sebab Allah sebagai tandingan kalau ikut terjemahan itu. Tandingan itu andat. Contoh, mencintai sesuatu itu menandingi Allah. Jadi kalau mencintai itu dia ada tertib urutannya. Disebut, diingat, dikenang. Untuk bunyi lagu je kita tu. Disebut, diingat, dikenang. Kemudian yang feel iaitu terbayang-bayang itu. Sampai ke peringkat menyerah, pasrah, di situ. Tunduk, patuh, taat, berkorban. Itu kalimat untuk orang beriman diletak di situ, asyad
asyaddu hubban lillah. Terlalu cinta kepada Allah. Tapi itu untuk orang beriman. Untuk orang yang tidak beriman atau tipis imannya, mereka itu menandingi Allah dalam hal ini. Jadi cinta ada hubung kait dengan ibadah. Kalau tadi dikatakan tertib itu menyebut. Kalau menyebut apa-apa perkara yang kita sebut dalam hidup kita, yang kita sebut Allah. Dimensinya zikrullah. Kita kalau dengan katakanlah orang bercinta, sebut aja nama girlfriendnya atau boyfriendnya, itu kan ada interaksi. Nama boyfriend aku disebut, nama girlfriend aku disebut. Ini ada interaksi, ada sentimen sedikit, ada main perasaan bila disebut. Nah, bila disebut nama Allah, nanti dalam surat Al-Anfal itu katakan, Yas'alunaka 'anil anfal kulli anfalillahi wa rasulihi fattaqullaha wa aslihu zata bainikum wa atiullaha wa rasuluhu in kuntum mu'minin. Ayat seterusnya, innamal mu'minuna allazina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Orang-orang yang beriman itu apabila disebut nama Allah, gemetar hatinya. Bahasa mudah kita itu ada insting rasa. Sebut nama Allah. Itu nanti sebut saja. Kalau orang bercinta, dia kata, namamu terukir di bibirku. Untuk orang, saya nak buat perbandingan tu. Perbandingan, ya tadi kerana menandingi itulah. Untuk orang beriman, menyebut nama Allah buat mereka gemetar. Sebab itu kita belum masuk ke tahap itu. Saya sih tahu yang lainnya. Bila dengan kata takbir, Allahu Akbar, rasa luruh, gemuruh, runtuh jasad. Okay. Bila dah nyebut nama Allah. Sebab itu nanti dalam berperang, kenapa nama Allah disebut? Allahu Akbar. Ketika dalam segala sesuatu itu, Allahu Akbar. Dan kita dididik di dalam solat kita itu. Hitung aja. Selain takbiratul ihram yang wajib, takbir lain itu disebut sebagai takbir intiqalah. Takbir perpindahan rukun. Walaupun hukumnya tidak wajib, sunat, tapi ngajar dalam kehidupan kita itu, basah bibir kita itu, terukir nama di bibir kita itu nama Allah. Okay? Maka kalau dah disebut di bibir, masuk nanti di hati. Namamu di hatiku. Di sudut hatiku, namamu terukir. Oh, jadi lagu berpesapah sikit kita. Pagi itu. Bab itu, alazina yaskurunallaha qiyaman wa qu'udan. Di ayat surat Ali Imran 190-190 itu. Orang yang kalau dalam kondisi sentiasa ingat dengan Allah, kecintaannya kepada Allah, dalam keadaan duduk, berjalan, baring, itu yaskurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Wa ala junubihim itu berbaring. Qiyaman itu dalam berdiri. Segala kondisi itu mengingati Allah. Jadi prosesnya tadi disebut. Kemudian diingat. Lahirlah terbayang-bayang. Naga mangkuk, walaupun ikan pari, asam pedas yang diingat kekasihnya. Yang diingat kekasih. Naga lagi mangkuk bubur yang diingat kekasih juga. Pun bagi orang beriman ni ya, frekuensi ya. Apa aja objek dilihat itu ayat. Apa ayat dalam bahasa kita? Sign. Betul tak sebut saya itu? Tanda-tanda. Nangga tangan, subhanallah.
Nangga pisang, subhanallah, Allah nyusun daunnya. Nangga bunga ros, subhanallah. Itu memang dah dalam kondisi dia yazkurun Allah itu. Sebab dia bila dah masuk cinta kepada Allah itu, mustahil yang lain keluar di hatinya. Sebab itu apa-apa perkara nanti, astagfirullah. Masya Allah. Dia akan keluar, psikolog. Dia akan keluar ya. Kata kita itu, nanti pula lah dalam bahasa Inggeris, apa yang keluar daripada jak itu, itulah perkaranya, airnya. Kalau keluar daripada jak, kita dia jak si tahu air apa. Tuang kita keluar air teh, maka dalam jak itu air teh. Nak tahu dalam hati orang itu, signalnya keluar daripada lisan. Kalau yang keluar, celaka. Celaka besar. Itu bayangan hati. Itu madah si hatinya bagus Ustaz, mulut aja. Saya kata ada sikit tanda tanya. Sumpahan, cecaan, makian kalau itu keluar, itu bayangan hati. Sebab itu dalam kondisi tertentu orang yang disebut sebagai ibadur rahman itu surat Furqan ayat 60 lebih itu. Wa ibadur lazina ya nayamsuna fil ardi hauna wa iza khatamu jahiluna qalu salama. Hamba-hamba yang dikasihi oleh Allah kalau ditegur oleh orang yang jahil dengan kalimat yang si bagusnya akan membalas dengan kalimat yang bagus. Qalu salama, mengucapkan kalimat yang keselamatan. Walaupun orang nyumpah dia akan jawab astagfirullah, masya-Allah. Dia akan balas balik. Namun balas balik, kita samalah. Apalagi kita pun mau lebih lagi. Kalau nya celaka, kita tahu celaka besar. Kita dah plus kan. Kita simbal, mau kita balas, sama kita itu. Sama label. Dan ketika diingat, dikenang, menjadikan dia itu nanti yang menjadi objek berkorban. Bila korban itu masuknya ridha. Itu apa-apa perkara pasrah. Mun perempuan mungkus kain. Gini nak gini malam tu dinikah juga. Perempuan dah ngikut kata orang. Nikah juga siakan dan yurunen doa tu. Semalam-malam tu dia beranda tu aja nak. Katakanlah perempuan dah ngikut dah mungkus kain batik nak. Ngikut semua pulang. Ngikut. Itu signalnya nak nikah dah. Orang dulu lah. Kini tu lain. Emojinya lain. Punya salam biasa aja. Ya, biasa mudah emoji je dah. In love, feel itu dah lain dah. Betul. Kita di alam maya ini bahaya juga. Okay. Betul hati-hati juga. Jadi, ini dia masuk kepada ridha nanti. Bila masuk kepada ridha, pasrah. Ini yang nak kita bahas tentang bila orang sudah menyerah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka disitulah masuk kepada ketundukan, kepatuhan, kepasrahan kepada Allah. Itu statement yang kita nyatakan dalam surat Al-An'am 162 itu. Yang menjadi deklarasi dalam solat kita. Kul inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mautnya dah pasrah dah. Bila dah kedaya, nampak lagi siada dunia itu. Ya? Siada lagi tentang kehidupan dunia yang nyata tangga. Cara view pandangnya dah lain. Itu sahabat Nabi itu kalau dia dah dikata, oh perang. Siada pandangannya langsung ke akhirat. Jam ni aku syahid, aku masuk surga. Siada cerita tentang naik pangkat. Siada cerita. Naik dari 41 masuk 45. Siada cerita. Sebab itu, untuk mencari itu, kita cuba didik diri kita dengan doa-doa pagi ni. Baca selepas subuh, baca selepas maghrib. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Itu ada fadilatnya.
Lepas subuh, lepas maghrib, ada yang berselisih bahas baca 3 kali kah atau baca sekali. Saya berdasik masalah. Nak baca 1 pun boleh, baca 3 pun boleh. Ada dalam Al-Ma'thurat. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Bila dia kata raditu billahi rabba, ditukar jadi nasyid Allahu ghayatuna. Nasyid ini yang dipakai oleh Brigade Al-Qassam. Allah is our aim. Saya cari terjemah bahasa Inggeris. Allah sebagai matlamat kehidupan. Yang nanti ditambah, Rasul itu kepimpinan kami. Quran itu perlembagaan kami. Mati syahid itu cita-cita kami. Itulah nyuruh mereka takut. Sebab itulah tentera-tentera Allah di bumi ini dituduh teroris. Yang dah ke peringkat mati dicari. Walaupun saya secara pribadi melihat peristiwa di Palestin banyak dimensi. Dimensi untuk kita lahir tak simpati. Simpati ini ada 2. Simpati agama, simpati kemanusiaan. Untuk orang Palestin sendiri, Allah menguji selama ini kita dengan agama bagaimana. Komitmen kita. Sekadar mengaku diri Islam. Kalau untuk kami orang ustaz, terjun si dalam lapangan menyampaikan risalah. Okey. Bila dah terjun lapangan, saya malam tadi dengan Fauzi, 10 minit lagi kesempatan. Bau kita rasa, tapi macam saya dengan Ustaz Fauzi, dengan Bro Fauzi, kita dah biasa dengan jalan teruk. Saya ada masalah walaupun batu besar buku. Alhamdulillah, kita datang, tentera pun ada datang, kita rasa selamat. Baik tentera Indonesia, tentera Malaysia. Jadi, bagi Palestin sendiri itu cabaran. Dan mereka diuji. Allah tanya, bagaimana kamu dengan aman memelihara? Yang seterusnya, side effect daripada itu, sindiran kepada muslimin muslimat seluruh dunia. Bahasa kampung saya senang aja. Oh, orang Arab lain, raja-raja Islam lain. Kami itu melawan Yahudi, itu orang melawan si. Sehingga lahirlah yang disebut sebagai, bila adanya si ambil peduli yang di luar tentang umat, itu signal. Betul si wa'tasimu bihablillah itu. Berpegang teguh kepada tali Allah. Surah Ali Imran ayat 103 itu. Berpegang teguhlah kamu. Kita kebanyakan apa? Saya takut tu makin panas tu. Kita banyak berpegang kepada nasionalisme. Betul? Aku Saudinya. Aku Kuwaitnya. Apalagi, aku Jordannya. Bila ia yang kita bak, itu nasionalisme. Bahasa Arab, as-sabiyah. Tiada, aku saudaramu seiman. Kalau dalam bahasa sebutan dalam Islam tu kata, ana ahukum fil akidah. Saya saudaramu sekeyakinan. Bila dah berperang, ana ahukum fillah. Saya saudaramu sesama di jalan Allah. Tapi yang kita buat sentimen itu apa? Marah dah tu dah. Sentimen asabiyah. Ana Saudiah, aku tu Saudi. Ya sih salah lah nyebut negara. Tapi sentimen yang kita buat, yang dah bersyahadah itu saudaramu. Dan saudaramu itu dikatakan, innamal mu'minuna ikhwatun. Orang beriman itu bersaudara. Kenapa kita ada sentimen apa bila pergi haji, pergi umrah? Beriman semua ya. Saya dah takut. Waktu yang kita ada lagi, kenapa nak diragu? Kita si ragu. Pergi ke Mekah, Madinah. Sebab kita dah diikat dengan tali persaudaraan iman. Di dalamnya Islam itu simbolnya. Sehingga kita nanti ya tercabarlah. Wahai yang lain. Maka saya simpulkan dengan, sebab saya terus terang.
Lama dah cerita tentang Palestin ini. Dan artikelnya hampir 2 kotak saya simpan. Waktu ya, newspaper yang saya simpan, Republika. Okay. Republika Indonesia. Hampir 2 kotak. Lepas saya pulang, saya tinggal sebab saya gembak 13 kotak kitab. Yang kotak. Nah, tentang Palestin semua. Lepas itu saya ingat zaman Menahem Begin, Margaret Carter, Perjanjian Balfour. Di situ lagi dah, British, Inggris, Perancis dah membenarkan. Jadi kalau sekarang mereka mendukung itu sekadar baru tahu kah? Dan lama tu saya guna kaedah malah anti Amerika. Kenapa saya jadi anti Amerika? Kalau istilah sekarang itu, perang kita seterusnya adalah menyerang Amerika kalau ikut anti. Hanya pendukung. Itu ketika Saudi minta tolong dengan Amerika, kena saya geram sampai hati, hampir kurang hajar dengan guru. Sem 1 berani nanya guru. Ya Syekh, kaifa hazihal ayat? Ni raya ayat tu. Allahu waliyul lazina amanu. Allah pelindung bagi orang-orang beriman. Ni raya kita orang ambil Amerika sebagai pelindung. Oh, yubadil hazihal ayat. Tukarkah ayat tu kah? Amerika waliyul lazina amanu. Makin marah tu. Amerika pelindung bagi orang-orang beriman. Perang Iraq. Hazal wala wal bara. Saya mana? Nasib guru tu nang psikologinya tinggi. Hazal siasi. Gila kan dia jawab. Tu politik. Aku je semangat nak manasnya. Nama guru. Wajarlah. Dia jawab simple aja. Hazal siasi. Tu politik. Mana itu tauhid itu. Bila la mengatakan tidak kepada sesuatu yang tidak akan bersandar, bergantung, berlindung, bergaung kepada selain Allah. Dan itu ada fadilatnya dibaca ayat itu. Selama juga selepas maghrib dan selepas subuh. Selain Al-Baqarah awal, Al-Baqarah terakhir selepas ayat kursi itu, Allahu waliyul lazina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur wal lazina kafaru awliya'uhum. Kita berlindung bernaung hanya kepada Allah. Baru kita kata Allahu ghayatuna. Allah itu target kita, impian kita, harapan kita, sadaran kita, kecintaan kita, ketundukan kita. Waktu di awal syahadah itu menggunakan kalimat la. Kalimat la itu disebut dalam kaedah bahasa Arab itu la nafiyah, la penafian. Ya, mengatakan tidak kepada sesuatu yang tidak. Tolak yang selain Allah. Ya. Tapi bagi saya sendiri juga Amerika dengan kebijaksanaannya. Pecahkan orang Islam. Hancurkan orang Islam. Serangkan Islam itu dari dalam. Serangkan pemikiran. Nah, itu yang paling parah generasi-generasi anak-anak kita. Sehingga sekarang yang disumbat, yang dipakai, dah. Ni yang disumbat, yang dipakai. Makanan anak-anak kita, pakaian anak-anak kita. Nak angkat senjata, nak apa, nak diangkat, nak disumbat dalam mulut. Makanan kami orang. Coba, pizza dengan tumpik. Anak kita nyumbat apa? Ya, jalan mau bahasa kasar saya. Bukan saya nyala hukum makan pizza di sini. Anak-anak kita lebih suka sumbat sosisnya daripada sumbat bandung. Okay. Ustaz yang lain yang kembak makan bandung. Cik, maksud kita itu. Ya dah. Pakaiannya kelak. Lebih bangga pakaian baratnya daripada pakaian kita. Jadi tahu pasal kita di dalam negara memperjuangkan inilah pakaian tradisional kita. Bila sebut tradisional ni nak biar mau gila nak maki. Ya tak? Tapi kena tu bila ada cerita mat kilau baru dengan biak dah mula makin tajam. Ya, dan saya suka juga dengan sentimen-sentimen ini. Rupa ada kesan juga filem tu. Rupa mendakwah dengan filem tu cepat. Ya, nangga baju Batman aja pun dah ikut nak biak nak. Padahal bukan betul gila. Amun saya nangga baju Batman. Baju orang gila saya mana. Saya nak ni gila tak. Seluar dalam kah di luar? Si gila nak apa-apa ni?
Cuba kita fikir. Seluar dalam kah di luar? Yang kita orang Melayu tu, jangan kata seluar dalam boleh nampak. Pakai samping lagi. Supaya punggung pinggang tu si dinampakkan. Pakai samping. Potlah kita juga cicak main, keluar main. Ikut anak kita. Dia bangga dengan baju yang disumbat, yang dipakai. Otaknya lagi. Itu namanya Ghazul Fikri. Invasi pemikiran, serangan pemikiran. Otaknya apa dalam pala? Cuma ditanya tentang 60 sahabat Nabi. Sebut 6 orang. Saya sedang ngetes untuk remaja belia. Siapa sahabat yang pakai jejak detektif ulung? Tahu sih? Dia nangga tapak aja. Tahu berapa tentera di situ. Nangga tempat masak. Oh, jumlah tentera tu anggarannya ke Datuk. Okay. Yang dari Rom. Okay. Sahabat yang kaki pedang. Sahabat yang boleh ahli psikologi. Nangga perangai tingkah laku tahu. Tu beriman ke munafik. Okay. Zaifah. Salman Al-Farisi. Pakar detektif ulung. Itu dalam ditinggal dalam peperangan. Rasulullah nanya, siapa? Salman. Tanda ya. Dia si akan sesat. Okay. Itu anak-anak kita si tahu. Belum lagi lisannya. Lisan dah nampak dah. Pakaian, makan. Bukan saya anti barat ni si. Muyul kecenderungan anak kita di sini. Sampai ke mulutnya dah keluar. Oh my God. Udah. Masa cerita dengan ustaz lain. Maklah kitab tu ajar tu dengan Nuk Biak. Ustaz Saleh. Profesor Salim. Itu. Mak kitab mengajar supaya mulut anak kita itu. Janganlah masuk nak belik-belik. Ya gelap. Sap. Mesti ke London, ke Korea. Itu mak bapak pun pengaruh. Pak, mak, kita pergi Korea. Oh, bapak, mak ikut juga. Si diingat Mekah dengan, kan? Perasaan sih? Ini yang keluar dalam FB ni. Oh, bangga pergi Perancis, bangga pergi Amerika, bangga pergi London. Itu. Mekah Madinah, saya ada cerita lah, nunggu dah tua kelak. Macamlah kunci jantung di tangannya. Nak gepak saya pagi tu. Ini kesan itu. Kesan bila cinta kepada selain Allah dalam kehidupan itu. Kemudian dibawa kepada ayat yang seterusnya. 166. Istabarra allazina tubi'u minal lazina taba'u wara'ul azaba wa taqat ta'at bihimul asbab. Yaitu orang-orang yang diikuti itu berlepas diri daripada orang-orang yang mengikut. Dan mereka melihat siksa ketika segala hubungan antara mereka terputus. Nanti di akhirat akan cerita orang yang kita cintai, orang yang kita agung, orang yang puja, orang yang kita menjadi pemimpin waktu di dunia dulu. Allah kata apa? Ikutlah dannya sama ke neraka, kita ikut juga. Kerana cinta tadi. Kerana ketundukan kepatuhan tadi. Okay. Itu saya sindir lingkungan itu. Kalaulah raja-raja Islam dikeliling Baitul Maqdis itu sepakat untuk sikit aja meludah Israel cukup. Sepakat untuk meludah. Sibuk pakai M16. Seluruh dunia kerja kita meludah aja. Orang Brunei berapa belon di antaranya. Tang Sidun pui aja. Sibuk pakai M16. Datang Malaysia, seluruh orang Islam Malaysia datang Sidun kerjanya meludah aja. Mu mau nakal sikit, bengking sikit, kemeh. Mu rasa nak mutah naik belon, muntahkan. Koyak Israel. Tapi apa ceritanya? Orang Islam sepakat untuk tidak mufakat. Saya ulang.
sepakat untuk tidak mufakat. Betul? Semua tutup mulut, pekakkan telinga. Apalagi PBB, memang sama dengan namanya PBB, pekak bengal buta. Persatuan Bangsa-Bangsa Bersatu. Patut maksudnya settle pakai tu. Kenapa nama PBB pun di bawah Yahudi. Pagi tu bongkar sikit. Mereka peratus itu 80% ke atas. Semua elemen sistem dan segalanya itu dasar, itu Yahudi. 24 jam Presiden Amerika boleh diturunkan Yahudi. Kinik-kinik ya. Apa nama kawan kita yang ludi tu? Joe Biden. Selembut-lembut kaki kelentong Clinton. Tu je nak nurun gilek aja digahnya. File case. Tak pasal Clinton undur. Yahudi kalau melantik seorang, file jahit ya dah disimpannya. Kau ngikut sih. Mesti kembungkar kes tu. Sebab dia nak mahu kita itu mengikuti mereka. Al-Baqarah 120. Walan tarda angkal Yahud wa Nasara hatta tatabi'a millatahum. Yahudi dan Nasrani tidak akan ridha sehingga kamu menjadi tattabi'u millatahum. Ikut cara sistem kehidupan mereka. Ikut dah, pakai kalimatnya ikut, bukan masuk. Itu saya belajar tafsir, guru-guru kebanyakan mengajar itu, dia kata, kalau ikut itu bahasa kasarnya apa? Ukui Israel. Mau kasar sikit lah. Kita madah menjadi penyokong-penyokong, lembut gila. Lebih kasar sikit. Ukui Israel. Dan Israel mahu kita semua ukui. Hatta mereka. Kata mereka. Sebab itu nanti kalau kita nak ngecamnya, oh, bo, saya ada cerita kecaman sumpahan. 2 tong sumpah kita hantar. Surat deklarasi. Ya, pekakkan telinga aja. Sekadar jumpa. Bagi je, saya ada apa-apa. Saya tahu bila PBB kita mengecam, kita jumpa. Lalas, kuasa veto. Kuasa veto itu yang saya sebut sebagai kuasa Fir'aun. Panas pagi tu. Sap berdeklarasi bola keputusan, datang kuasa veto. Zap. Cancel semua ya. Tak? Sama juga dengan kaedah, ana rabbukumul a'la. Aku adalah Tuhanmu yang tertinggi. Itu kuasa veto. Berapa negara aja dapat kuasa veto itu? Tolaklah resolusi itu. Jadi resolusi bahasa kita itu pandangan pendapat majoriti. Bermakna barat sendiri pun yang mengasaskan demokrasi, niatnya pun penghapus si melaksanakan demokrasi. Okay. Sementara kita, ayalah, masih jauh lagi. Jauh apanya? Mengikut yang di ujung-ujung. Walaupun sekarang kata PMA kita declare, tapi diugut. Ya, ada dalam negara kita. Ada sekeliling negara kita. Kita teriak apa-apa. Ya, sebelah ya. Orang Lee Kuan Yew. Oh. Jadi politik ya. Saya kembali kepada ayat. Politik terus kita. Orang-orang yang diikuti. Nanti di akhirat Allah kata, siapa yang kamu ikuti waktu di dunia? Kepimpinan mana yang kamu ikut? Yang kamu cinta, yang kamu sayang tadi. Nah, tunggulah azab Allah nanti di akhirat. Kita mengikut apa? Kita ikut ayat-ayat yang mengatakan Allahu waliyul lazina amanu. Allah pelindung bagi orang-orang beriman. Wallazina amanu asyaddu hubban lillah. Orang beriman itu terlalu cinta kepada Allah. Jadi dalam kehidupannya itu adalah Allah is our aim. Itu saya mengajar dalam dakwah pun saya ajar ini namanya hadap dakwah. Hadap dakwah itu apa? Ngajar sebagai guru, berceramah sebagai penceramah.
ngajak orang, kita mbak ke seni orang. Itu ustaz-ustaz saya tegur. Jangan ngembak tasub untuk diri. Itu salah. Namanya anania. Ngembak ke akunya. Seorang guru yang bijak itu ambil hati manusia, berikan kepada Allah. Ikatkan hati itu kepada Allah. Itu dakwah yang benar. 12:108 surat Yusuf. Ud'u sabili rabbika. Serulah manusia itu kepada Tuhanmu. Lepas itu saya kata, tunggu dulu organisasi, tunggu dulu jemaah. Tunggu dulu organisasi kita. Tapi mbak orang itu hatinya kepada Allah, kepada Allah, kepada Allah. Ada ayat lain itu surat 16 ayat 125 di kuliah dakwah kita. 25 hingga 27 itu. Serulah manusia itu ke jalan Tuhanmu bil hikmah wa mau'izati hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Itu metodologi dakwah. Mbak manusia itu kepada Tuhanmu. Dalam berapa aliran nanti ada dalam aliran Islam. Guru yang mau tasub itu dimbak taat kepada dirinya. Ada kan? Jadi, kau cium kaki aku. Di siarahnya. Sampai ke tahap itu. Syekh-syekh itu jadi ke dirinya. Itu disebut ananiyah. Salah secara seru. Ini syekh-syekh kita mungkin. Kita ngajar anak murid tu untuk jadi taat kepada kau ke taat kepada Allah? Terjadi ini. Dan terutama tarekat yang kita dah Jakim haramkan itu. Bukan saya, Jakim. Dia dah sampai kepada cium kaki. Sampai berebut minum air bekas gelas. Dia nak cari keberkahan. Wallahu alam lah adakah kaedah ya untuk dipakai. Saya takutnya punya sakit. Tangga dulu berkah itu yang bagaimana? Kita dalam majlis tu, pagi tu berkah kita ikhlas saja. Belajar. Itu yang kita cari. Maka bila dikatakan nanti ancaman daripada Allah di akhirat, dikata minal ladzina taba'u waraul azab. Mereka yaitu orang-orang yang diikuti itu berlepas diri pada orang-orang yang mengikuti. Nanti di akhirat, orang yang kita ikut sebagai pemimpin kita, nya pun barak, lepas diri. Kenapa kau ikut aku? Dia ada juga kau ikut aku. Dah sama-sama. Kena ancam Allah di akhirat. Diancam Allah. Jadi selama kita di dunia, siapa yang kita ikut? Ini saya sebut sebagai ayat wala wal bara. Wala itu loyalty kita. Bara itu mana yang kita harus lepas. Itu kenapa seruan kita kepimpinan Rasulullah. Bukan sing ikut Rasulullah, aku siapa yang ikut kau. Itu saja. Kalau tahu signal. Kalau ikut Allah, kita sama. Kalau tentang Allah, you musuh. Ini yang kita sekarang. Tapi dilonggar-longgarkan sekarang ini. Juga bahas tentang jangan bahas-bahaslah soal agama. Okey, isu Palestin kita sih bahas tentang agama. Kita bahas tentang kemanusiaan. Silakan. Kita ada sudut lain yang kita boleh sentuh bersama. Di sudut sejarah, kita boleh bahas sudut sejarah. Tapi apapun sebenarnya, dengan Yahudi sih ada sikap yang ada perang. Sampai meninggal Yusuf Qaradawi. Dulu Yusuf Qaradawi lembut, ludinya keras. Ludi macam mana dan cari apa semua bahasa kita tu dah baca ayat 40 hingga 142 kan. Rupanya tu perangai Yahudi. Saya ada cerita nak berpantun-pantun je. Kita tu datang hamba datang. Saya ada cerita. Perang. Ini raya Ustaz. Sengsara derita syahid. Bukan saya juga kita pergilah. Itu cukup doa aja. Ada FB. Pakai FB. Instagram. Cukuplah ambil perangai buruk Yahudi. Satu ayat dari itu. Esok satu ayat.
pakai dakwah kita. Mun mau dakwah MB lah. Ayat keburukan Yahudi, ayat 1 esok, ayat 2 lusa. Itu pakai dakwah kita supaya masyarakat lain tahu juga. Cari pandai bola posternya, bola. Apa perangai-perangai buruk Yahudi banyak? Cari dalam Quran, Google, ambil sikit ayat. Dakwah kita agak iya aja kita mampu. Di hujung sujud kita, minta, ya Allah, menangkanlah agama ini dengan mujahidin-mujahidin. Itu kena pandai gembar ya. Ini dalam berdoa. Menangkan agama ini dengan mujahidin-mujahidin. Sebab nanti di akhir zaman itu memang kita seikut berjuang, jangan kalah dengan pohon gorkot yang cover Yahudi ya. Dengan kalah dengan batu. Hadis menerangkan. Apa batu itu? Ya Abdullah, kata batu akhir zaman. Yahudi di belakangku. Batu berkelakar, nolong para mujahidin. Sebenarnya Allah uji kita itu, saya kata. Allah kalau nak nolong kita itu, ini time aja. Kirim aja ribut pasir. Logiknya nak. Habis. Kirim je api nak. Pakai jilat. Tapi Allah nak lihat di mana yang berjuang. Itu. Itu sekarang dimensinya luas. Jadi kembali kepada kecintaan kita kepada Allah harus diimplementasikan. Okay. Di akhirat nanti orang yang kecenderungan mengikuti orang-orang yang menandingi Allah, melawan Allah dalam kehidupan, Allah bagi di sini azab, ancaman Allah. Dan untuk itulah mari kita bersama, saya nak tutup, mengambil pelajaran daripada ayat 166 ini, 165. Luruskan, pertama, luruskan cinta itu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, camkanlah, Allah mengancam orang yang mengambil selain Allah menjadi sadaran dalam kehidupan ketergantungan kepada selain Allah. Dan yang ketiga, umat Islam diajar supaya dalam kehidupan ini mencari keredaan, mencari kecintaan itu berlandasan kepada kecintaan, keredaan Allah. Sehingga dengan 3 perkara ini mudah-mudahan keterikatan kita dengan Allah untuk kita menjelmakan dalam pelaksanaan kehidupan ini yang kita katakan raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Mudah-mudahan dengan ini menjadi kita mukmin yang setia dengan deklarasinya, syahadahnya, wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Wallahu a'lam bishawab. Ini saja untuk pagi ini sampai ayat 166. Jadi kita tangguh. Subhanakallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.